Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсем ҫывхараҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче ачасен пушӑ вӑхӑт ытларах. Ашшӗ-амӑшӗ яланхиллех ӗҫре, шӑпӑрлансен вара килте пӗчченех ларма тивет е асанне-кукамай патне яла каймалла. Каникула ӑҫта ирттерсен те ачасене сӑнасах тӑмалла, тимлӗхе ҫухатмалла мар. 11 ҫулти Даниил Алексеев тӑвайкки ҫинчен сывлӑш вӗрсе хӑпартнӑ ҫаврака ҫунапа ярӑнса аманнӑ. Инкек хӑвӑртлӑх ӳстернипе пулнӑ та. Арҫын ача сыватмӑша пӗҫӗ шӑммине хуҫнипе лекнӗ. Я катался там. Эпир юлташсемпе ярӑнма кайсан ярӑннӑ вӑхӑтра чарӑнасшӑнччӗ, анчах та сикрӗм. Йывӑҫ ҫине пырса кӗтӗм. Ҫапла эпӗ пӗҫӗ шӑммине хуҫрӑм. Эпӗ тунӑ пек ан тӑвӑр. Питӗ ӳкӗнетӗп ҫапла тунӑшӑн. Ытти палатӑсенче выртакан пациентсем те Даниил пекех юраман вырӑнта ярӑнса ал-ура хуҫнӑ. Халӗ ачасен чылай вӑхӑт сипленме тивет. Пирӗн халь ҫак вӑхӑтра самай ачасем тюбингпа ярӑнса ӳкнисем хӑшӗ ҫурӑм шӑмми хуҫнӑ, хӑшӗ пӗҫӗ шӑмми, хӑшӗ хул шӑмми хуҫнӑ. Хӑш-пӗрисем ӳксе пуҫ мимине чӗтретнисем те пур. Ачасем вӗсем пурте хӑйсен мӗн тӑвассине тепӗр секундран та пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем яланах ашшӗпе амӑшӗпе юнашар ҫӳресен лайӑх пулатчӗ. Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча больницинче те лару-тӑру ҫивӗч. Васкавлӑ пулӑшу машинипе пӗчӗккисене пӗрин хыҫҫӑн теприне илсе килеҫҫӗ. Чир палӑрӑмӗсем пурин те пӗр. Ӳт температури пысӑк, ӳсӗреҫҫӗ. Ҫын нумай пухӑннӑ вырӑнсенче пулма тӑрӑшмалла мар. Енчен те сирӗн ача чирлет пулсан, ӑна садике, шкула яма ан тӑрӑшӑр. Ҫапла майпа эпир ытти ачасене сывлӑхне упрӑпӑр. Урамран уҫӑлса кӗнӗ хыҫҫӑн, апат ҫиес умӗн тата килти чӗрчунсемпе вылянӑ хыҫҫӑн алӑсене ҫума ан манӑр. Витаминпа пуян апатсене ҫиме тӑрӑшӑр тата кил-ҫуртра тирпей тытса тӑмалла. Ҫӗнӗ ҫул чи кӗтнӗ уяв. Аслисем те ачасемпе танах асамлӑха кӗтеҫҫӗ. Анчах та савӑнӑҫ тепӗр чух инкекпе вӗҫленме пултарать. Сӑмахран, пиротехникӑпа тӗрӗс усӑ курманран ачасем ҫеҫ мар, аслисем те шар кураҫҫӗ. Ал-ура, пит-куҫа пӗҫертнӗ тӗслӗхсем тӑтӑшах тӗл пулаҫҫӗ. Помимо пиротехнических изделий Пиротехникӑсӑр пуҫне ҫынсем шампански уҫнӑ чухне пӑккине куҫне лектернӗ самантсем те пулнӑ. Ҫапла майпа хытах аманаҫҫӗ. Ватрушкӑсемпе ярӑнса куҫ амантнисем те чылай. Хытнӑ юр е тата йывӑҫ тураттине лексе. Уяв савӑнӑҫлӑ ирттӗр тесен асӑрхануллӑ пулма ыйтатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Республикӑри сыватмӑшсем канмалли кунсенче те пациентсене йышӑнаҫҫӗ. Уяв савӑнӑҫ ҫеҫ кӳтӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.